وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. Wama anfaktum, wama uta apa wae anfaktum kang nglakoni infak sira kabeh. Min nafaqatin saking nafaqah apa wae, kok at-tangkir yufi ta'mim. Min nafaqatin saking nafaqah apa wae. Adaitum tegese nekakno sira kabeh min zakatin sange zakat. Kowe nglakoni min zakatin sange zakat o sedekatin utawa sedekah. Aw nazartum utawa nglakoni nazar sira kabeh min nazrin saking siji nazar. Sauseke nazar fawafaitu mongko nepati sira kabeh. Fawafaitu mongko nepati sira kabeh bihi lan nazar. Fa inna wa mongko iku sak temene Allah taala iku ya alamu iku pirsa sapa Allah hu ing ma anfaqtum. Nek Allah pirsa konsekuensine fayujazikum mongko males sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma anfaqtum. Wa ma lizzalimin min ansor. Wa ma lizzalimin lan ora ana iku kedhe wong sing zalim. Zalim sebab biman izakati kelawan moh nglakoni zakat. Awin nazri utawa moh nglaksanakno nazari. Awin nazri utawa menolak nglaksanakno nazari. Au biwatil infaqi ini tambahane ulama. Au biwatil infaqi utawa sebab ngletakno infak. Wonge lomo ngletakno infak tapi fi ghairi mahalli ing dalam panggonane liyane panggonane infak. Terus yang nakal konco geng malu-malumanan. Fi min ma'asillahi sanging pira-pira maksiat Allah taala. Sanging pira-pira maksiati Allah taala, durakane Allah taala. Ora ana iku dhewe ndong dolim min ansorin utawi wong sing nulungi. Maknane nulungi mani inat tegese ingkang ngalang-alangi kabeh lagu maring ang dolimin, ngalang-alangi min azabi sanging siksane Allah. Min azabi sanging siksane Allah. In tubutus sotaqati in tubtu lamun ngetokno sira kabeh tudhiru tegese menampakkan sira kabeh to ngetokno sira kabeh as-sedekah ing pira-pira sedekah manane ai nawafila tegese pira-pira sedekah sing sunat fani immahi fani masean hiya fani imma mongko iku bagus banget hiya te sedekah ai nikmat tegese iku bagus apane sean apane perkarane ibda'uha utawi ngetokno sedekah. Sedekah sing apik diketokno ben dadi teladan. Iku ya apik. Wa in tukhfuha lamun nyimpen sira kabeh utawa ora ngetokno sira kabeh hak sedekah. Tusirruha tegese ora ngetokno sira kabeh hak sedekah. Kowe sedekah ora mbok ketokno wong tapi watu tulan maringi sira kabeh hak sedekah. Mbok kekno al-fuqara an pira-pira fakir. Bahwa mongko ta ikhfa'us sedekah. Bahwa mongko ta ikhfa'us sedekah yo khairun luwe apik lakum kedue sira kabeh. Min ibda'iha dibanding ngetokno sedekah wa ita'iha lan maringi sedekah al-aghniya ing pira-pira wong sugih. Niku cara Imam Suyuti ngoten niku oleh nafsiri. Terus niki satu ijtihad ulama amma sedekatul fardhi ana pun te sedekah fardhu niki sedekah wajib. Fal azharu mongko te sing luwih afdal sing luwih apik iku izharuha. Iku ngetokno sedekatul fardhi. Liyutada supaya denut apa bihi ikilah sedekatul fardhi to bihi apa ikilah infak fi sedekatul fardhi. Wali ala yutahamalan supaya ora dicurigai sapa wong. La wa ita uha tengekno sedekatul fardhi al fuqara ing pira-pira fakir wong sing butuh maksude ya sebagian wong fakir wong iku muta'ayyinun iku barang sing nyata. Iku muta'ayyinun iku barang sing nyata. Fa huwa khairul lakum wa yukaffiru lan iso nglebur apa ma anfaqtum biya iklan ya wa yukaffiru wa nuni lan nun wa nukaffiru. Lan nglebur sapa ingsun nganggo nun wa nukaffiru. Marzuman khalidin jazimna wa nukaffir ankum min sayiatikum. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayiatikum. Ini termasuk kira asam pasam ini.
Wa nuni lan klan non wa nukafir marzuman halidin jazimno wa nukafir bil asli klan ka atokno ala mahali wa ing atase mahali wa. Wa marfu'an an halidin rofano ala istinaf ing atase terkait istinaf. Terkait nggih terkait anyar maksudnya nak wa yukafiru angkum kados kira ayasim niku berarti wa huwa yukafiru angkum. Angkum saing sira kabeh min sayiatikum saing pira-pira sebagian kaelekan sira kabeh. Min ba'di sayiatikum dikse saing sebagian kaelekan sira kabeh. Wa ta'awwa bima kan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabir rudat sing pirsa. Alimun tegese dat sing pirsa dibadinihi kelawan jero-jerone mata malun. Kazuri kaya zahire ikilah mata malun. Layak ora samar iku alih ing atase Allah apa seun apa perkara. Layak ora samar alih ing atase Allah apa seun apa perkara minhu saking mata malun. Walamma mana'ah lan sumangsane nyegah sapa Kanjeng Nabi. Iki ditulis tenan takbir niki. Iki nak nunjukno nak Nabi nabi universal dan disalahkan saat beliau sektarian. Walamma mana'ah lan sumangsane arep-arep utawa nglarang sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tau nglarang minat tasadduqi saking ngekeki sedekah. Alal musyrikina ing atase pira-pira wong sing ijek musyrik. Liuslimu sehingga gelem Islam sapa musyrikun. Jadi Nabi benate sektarian. Wong Islam dilarang sedekah mbek wong musyrik nganti wong musyrik ku gelem iman. Ambek pengiran malah dilarang nazalat umurun apa dawuh laisa alika hudahum walakin nabwa yahdi mayyasa. Jadi nek ditanggo musyrik, ditanggo kafir nek wayahe kundangan diundang wae sedekah ya dikei. Justru Nabi pernah melarang itu disalahkan Allah. Laisa ora ana iku alika ing atase sira apa hudahum apa urusan petunjuke manusa ayin nasi tegese petunjuk ning manusa utawa nunjukna manusa ila dukhuli maring masuk fil Islam ing dalam Islam inna ma alika yang pestine wajib ing atase sira al balahu te nyampeno walakin nabu hatta bin Allah yahdi nunjukna sapa wa man ing wong ya sawu kang ngersano sapa wa iman hidayatahu ing ngekeki petunjuk ning man ila dukhuli maring manjing fihi ing dalam Islam. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha wajhillah. Jadi asal ini dulu ngeten iki kula terangno sithik. Jadi gerakan-gerakan pluralisme Islam kafir gak ono bedane dan kekancan antara orang kafir Islam ora ono bedane itu tidak dicetuskan oleh LSM. Rasulullah itu pernah sektarian, wong ora oleh sedekahne wong musyrik nanti gelem iman. Nanti gelem apa? Iman. Tapi mbek Allah malah diloroi disalahno mat, ngono iku ora iso. Pokoke urusan iman urusanku, tapi nek wong kafir statuse tangga utawa statuse kanca atau kerabat, nggih, nek wae sedekah iku kudu apa? Disedekahi. Ini jangan sampai karena dia sedang kafir, kemudian kita ndak napa? Sedekah. Itu kula sakniki jog umur zaman akhir ini, kula malah sadar pentingnya sedekah wong kafir. Karena kan kejadiannya malah ndak itu malah ngeri. Misalnya kayak masjid banyak disumbang jarum, disumbang non muslim. Nah, wong Islam ra di tradisi sedekah malah anane nopo terus ra tau ngekek gitu. Malah elek, malah murahan, malah nopo? Murahan. Jadi itu sangat seperti nuzul. Jadi itu meskipun kita tidak bisa pakai ayat ini dipakai justifikasi, dipakai alasan bahwa gerakan pluralisme ngono ayatnya dibuatin sakit. Tapi jelas asbab nuzul ayat niki niku Kanjeng Nabi nate nglarang tiyang sedekah nek wong musyrik. Nggih walam mana sallallahu alaihi wasallam minat tasadduq alal musyrikin lislimu nazara laisa alika napa? Dan semenjak itu Nabi akhirnya ya biasa mawon sedekah ning wong musyrik. Artinya nek wayahe sedekah bukan dipaksakan sedekah mboten nggih nek wayahe sedekah misalnya atas nama tonggo. Kan Kanjeng Nabi nanti ngendikan ada tiga hak yang perlu disedekahi. Satu atas nama tetangga. Itu cek kafir, cek muslim, cek apa saja termasuk wong fasik ya tetap disedekahi. Atas nama kerabat. Atas nama sama-sama Islam. Itu memang aturan dari Rasulullah. Misalnya ada orang kafir perlu disedekahi atas nama tetangga. Itu dulu Rasulullah nyarani jadi Nabi pernah melarang. Tapi terus diperintah pangeran enggak bisa mat, kamu salah. Enggak iso atas nama tetangga tetap sedekah. Dan itu standar makna asbab nuzul ini.
Terus makna hukum sosialnya oleh ulama itu meniru teori zaman Khibrun Akhbaril Yahud. Ini hadis sahih. Jadi ulama atau intelektual atau siapa saja mulai dulu itu punya khas. Nabi itu pernah menceritakan karena Khibrun Akhbaril Yahud. Dulu itu ada orang pintar yang termasuk orang baik ini Bani Israel. Ya tentu zaman belum tahrif, tidak kayak Yahudi sekarang. Itu ada seorang ulama, dia pintar sekali dan soleh. Itu kaya sekali. Dan dia pernah melakukan 3 sedekah yang kontroversi. Melakukan 3 sedekah yang apa? Kontroversi. Dia pagi-pagi bawa uang sekian dinar, dikasih lonteng. Jadi gunjingan, terus dikok ala zaniatin. Ini dia. Wong sing tukang wiridan, wong soleh-soleh kiri lagi sedekah malah itu lonteng. Sedekah. Hari kedua dia kontroversi lagi karena sing disedekah itu maling. Jadi gunjingan, ini Pak Kiai orang terpelajar malah nyedekah maling. Dari ketiga nyedekah wong sugih, kontroversi sing melarat tradidai malah wong sugih. Jadi dia melakukan 3 sedekah yang semuanya kontroversi saat itu. Karena dia orang alim dan dia ulama punya posisi di masyarakat nggak berani mengadili terus konfirmasi. Dan itu hadis sahih yang cerita Rasulullah. Masyarakat tanya, kenapa ya Pak Kiai Anda kok sedekah sama tukang zina? Beliau jawab, lah iya wong nganti nglontek perkara golek duit. Jadi ini ra sedekah wis nduk, kowe nglontek golek duit iki tak kei duit ben ora usah napa. Itu juga maling. Jadi maling perkara golek duit. Bisa kita kei duit ora usah maling. Itu juga wong sugih. Wong sugih nganti ra gelem sedekah ora iman duit. Pada iman wis menisan ke iman duit tak tambahi. Nah, semenjak Nabi menceritakan itu pada umatnya dan sampai sekarang kita dengar cerita itu. Semenjak itu sebetulnya ini bukan saya bela bapak saya, bukan bela Gusmi, bela kiai-kiai yang kancanan wong nakal. Sebetulnya khazanah dalam Islam itu banyak sekali. Ada yang tipikal kiai-kiai tertutup, supaya kancanan wong nakal katut nakal. Sehingga ada aturan misalnya di ala-ala itu, Fainal Qorina bil Qorini ya tadi. Sampai kancanan wong nakal khawatir katut. Itu ya khazanah. Nyatanya yang ngono tenan sebagian yang katut nakal tenan. Ya kita fair itu khazanah. Itu napa? Khazanah. Ya akeh kancanan wong saleh, kancanan nakal ya katut nakal. Karena gak mungkin wong wedok wengkek boys kok katut kepengin dadi santri. Nek santri katut kepengin boys mungkin. Jadi potensinya tetap lebih tinggi. Gak mungkin cahayu tertarik santri klunak-klunuk ra di duit, tapi nek santri tertarik wong ayu sing gaya mungkin. Kowe ngempet kono ora usah ngempet. Lah kono ora tertarik ra kok. Dari segi ini tentu maslahat tidak berteman karena potensinya kita tertarik situ ndak. Santri kiai kok menarik gitu, wong bos-bos pakai bang, wayu-wayu gaji tetap roh, wong sarungan era bener terus punya abang, kiai ini mikir reso turu, kono tenang aja orang kepikiran. Artinya potensinya mengenai jasa jenis rasa kancanan. Gue kancanan pejabat, mobil mewah, mobil wakil, kayak ngiler ya, kono orang arah ngiler kepen desiku, gue. Jadi potensinya kita yang rugi. Nah, terus kancanan kita yang rugi. Kayak mulai cerita bujuk masuk Pak pejabat itu juga dek omah itu ingkat ono kolam renang duwe akeh. Malah ngenes tok to. Kowe dhewe roh wis ngenes, wis cerita bujuk ngenes bisa. Tapi bojoku kok kowe lho Mas ora iku. Jadi terjadi pengenesan saja. Sementara kono regani kiai ya benda ape mati. Wis basa-basi Pak Yai dongakno urip barokah paling ngono. Ya jalo. Nggih, kiai ini paling banter jam ngono untuk sangu. Jajal kan. Urip paling barokah, dunya sedekah kono itikaf ning masjid, gak arah gelem nasihati ngono ora apa. Nah, sehingga ulama milih kekancan itu kon milih ya sudah. Tapi teori itu juga tidak segala-galanya. Misalnya ya di Indonesia dulu ya pernah ada orang-orang kayak Gusmi, kayak Gus Nasi ya banyaklah dalam khazanah Indonesia itu ceritanya itu berdasar hadis tadi. 3 orang pinter yang melakukan 3 hal yang kontroversial. Misalnya gini, Quran tuh nyuruh amar ma'ruf nahi mungkar. Bagaimana mungkin Anda nahi mungkar wong sining doli, wong kenal ra gelem. Ya oleh dandani wong sekedar berinteraksi tidak mau. Padahal ciri utama ngandani ora ana objeke ana mukhatab ana lawan bicarane ketemu ora gelem. Padhe carane. Jadi misalnya kowe sampean takoki pangeran. Kiai Hafiz, Kiai Mansur, kowe tau ngandani lonte? Mboten nate Gusti, masyaallah astagfirullah pangeran. Karena kan untuk nahi mungkar tentu harus kenal dan harus ada objek kamu khotob. Dari segi itu tentu kiai-kiai yang mau berteman itu ya ada dalilnya. Ya tapi misalnya itu dikenal apa wong sing hiper.
potensi ngandani mbek katut itu kan. Kan 50-50 loh. Masalahnya kan itu 50-50 loh. Ya nak katut perawan Toronto iso dikelah pakai nikah. Tapi nak kenal wong ngono iku kok bisa tak perkara. Iya nak coba perawan mbek rondo dikelah-kelah sik gampang. Sing ra iso dikelah itu kan siji bojone wong. Nomor loro sing alfabisa atau alfabisin karena wis dicap. Nah cara hukum ana perawan rondo jek ana dalane, jek ana apa? Paling parah nak bojone wong wis ora ana dalane, terus nomor loro hobisa dan sebagainya itu. Paham ya? Artinya Nabi di bab hadis Sahih itu cerita ana wong pinter sangka Bani Israil ulama. Ku senengane malah sudah ambek lonte, ambek maling, ambek usuge medhit. Itu tujuannya itu tadi. Khazanah Islam itu kan. Dan di antara khazanah itu tentu ada cerita-cerita kayak gitu. Nanti aja kaget misalnya ada wali songo dulu kayak Ahmad Ainul Yakin yang anti Kalijogo. Ada Sunan Kudus juga yang anti Kalijogo. Tapi nyatanya Sunan Ampel dan beberapa wali senior membiarkan gaya Kalijogo yang begitu. Yang mulai ketoprakan sampai mulai tidak ngabang-ngabangan. Diwari Sunan diwari kalimat soto. Memang Sunan Ampel sebagai orang alim beliau paham betul bahwa khazanah itu banyak. Dan beliau juga paham, Ahmad Ainul Yakin nggak perlu mentoleransi Kalijogo. Kalau ditoleransi ada di ketoprak kabeh Islam Indonesia. Semua ngotot kaku, ben tetep kaku, biar ngelahirno santri-santri kaku, ulama-ulama sing anti ketoprak. Tapi faktanya umat Islam sing bersahadat tapi senang sidan kan banyak. Jangan karena harus steril terus dia kecewa dengan Islam. Kan juga tidak boleh begitu. Masa paham ya? Karena ingin soleh ideal, akhirnya malah Islamnya tinggi. Hilangnya sebenarnya nyindan, penyindan, ngetoprak sebenarnya saya tadi ras genti. Soal hukumnya ketoprak, ya orang hukumnya dia mandiri, independen. Hukum ketoprak itu hukum yang independen. Tapi nggak boleh orang dipaksa tidak ketoprakan terus taruhannya kehilangan saya. Nanti kaji Nabi tetap mangkolel atau kolal jannah. Ketika Nabi takut ya pulbar, wa inzana wa insaroko senajan to nanti zina nanti maling. Nabi terjawab inzana wa insaroko. Tidak boleh orang karena sudah kalimat tauhid karena zina terus menghukumi kafir. Tidak fair namanya, paham no? Kafir yo kafir, darane pengiran telu jenenge kafir. Tapi wong zina ora iso darani kafir. Mulane Nabi tetap jawab, ya wa insana kok senajan tau zina tau maling, Nabi tetap jawab. Tapi bukan berarti Nabi melegalkan zina, enggak. Zina tetap punya hukum independen, hukum zina tetap haram. Tapi la ilaha illallah juga enggak bisa dihapus dengan zina. Paham ya? Artinya tetap potensi masuk swarga, ya kalau la ilaha ya wa insana kok. Nabi jawab Nabi wa insana wa insana. Karena itu tadi sama-sama mandiri. Juga kalau ngene lho. Gue mangan nate ora ono gunane nak bariku. Ya mangan tetep ono gunane turu ya ono gunane, sono gunane dhewe-dhewe. Pengiran sing nyatet dhewe-dhewe kira iso menafikan satu fungsi sosial atau fungsi hal tertentu ora iso benafekno mbek fungsi yang lain. Mane kula nu ora percaya teori suul khotimah sing koyo wong mursid-mursid itu ora percaya. Selain kadang ya rapati sinau ngalim ya tak pikir-pikir ngawur saja. Tidak ada begitu. Suul khotimah itu berlebihan. Wong nak ngamal soleh orang arah rugi. Misalnya aku ngamal soleh 80 tahun, bariku suul khotimah. Paling cara wong akeh, cara pangeran ya ora ono. Ngamal 80 tahun tetep ana catatan. Soal suul khotimah ana catatan dhewe, tetep ana catatan dhewe-dhewe ora iso terus bilang semua hanya karena berakhir bangunnya kita malaikat kobong tuh. Itu tidak bisa begitu. Tetap mau cara. Mulane Ibnu Abbas ketika ditanya apa menurut Anda suul khotimah dan suul mas, pokoknya masalah detail-detail itu aku raro. Tapi ayatnya hadil ayat al-jami'ah asyadzah qala ta'ala fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Aku ora perlu komentar akeh tentang suul khotimah. Sing piye wae anggere ngamal elek senajan sithik ana catetane apik senajan sithik. Ya catetan. Titik itu tiga, bangko ora usah monisme. 80 tahun, jebule mati ini ning gedung biskop ning Lonteng. Padahal dhisik 80 tahun santri. 80 nak pancen malaikat itu profesional, misalnya 80 tahun santri ditulis tenang. Wah ta. Pas mati upyuk misalnya ditulis mau loro. Tapi kan di pandangan orang banyak tentu 80 tahun santri kok mati ini ning gerdu kan terus kesane suul khotimah. Tapi itu bohong semua. Kok ndak bohong gimana? Keyakinan kita manjabil hasanati falu asyur amsalihah. Berarti nak 80 tahun dek nyai, ku ganjarane ping 10. Wa manjabil sayati fala yuza ila misah. Nak dekne pancen main upyo mok loro, berarti mau ditulis loro tenan kan? Berarti 2 banding 80. Tapi dasar manusa mental hasute luwih tinggi. Vonis khotimah luwih menarik. Timbang vonis dengan hitung-hitungan Quran tadi.
Nak apik 1/10, nak elek hanya ditulis 2. Kalau 2 ya 2, kalau 1 ya 1. Tapi wong wis goblok masa. Mental kasut kita lah, mental kedengkian kita lah yang lebih setuju teori su'ul khotimah. Buktinya apa? Gampang teorinya. Kalau orang itu bojomu atau anak, tentu kamu tidak berteori su'ul khotimah. Pengeran Jembar Sepurane. Dasar rodok musuh pisan, semangat. Ujung-ujungnya itu tetap kedengkian, semakin rusak tatanan itu tetap vonis itu kenapa? Kedengkian. Bunuh diri tetap bisa disepura. Pokoknya kabel liyane sirik itu disepura. Cuma Nabi mau nyolati, memang dalam riwayat Nabi. Tapi ngongkon sahabatnya nyolati, Nabi ku yo aneh-aneh yo. Dadi wong diutangi Nabi mau nyolati. Mane nganti diumumno halal iki halal. Ayo halal grembeng maksudnya nak apa tak ler halal. Rebutan Tegal meneh ada wong liya, rebutan Tegal adike ra iso nyepura. Rebutan warisan tetep ra iso napa? Jadi Nabi yo aneh ngene. Mulane kadang ya bener yang sing Nabi itu di watak ini kira-kira. Nabi kan piye ketua geng, ketua top, wong top. Jadi cara ketua kebaikan itu kan Nabi, ketua hidayah itu kan Nabi. Di Nabi nak ana wong mati diutang. Nabi kan gak mungkin gawe ajaran ora nyaur apa-apa kan ora mungkin. Ya, sebagai Nabi gak mungkin gawe ajaran sesat ora nyaur apa-apa. Jadi beliau tetap menunjukkan nak wong diutang kudu nyaur. Tapi Nabi juga tidak mungkin punya ajaran orang sing diutang mati kafir atau sing diutang itu mati suul khotimah. Dengan ditunjukkan Nabi tidak mau nyolati itu bahaya sekali karena nanti ada kesan orang itu suul khotimah. Makanya Nabi takut. Ya Rasulullah itu fulan mati-mati. Nah kan ono terkenal tukang nyatet wis ono ada mulai ono wong nguripe tukang utang ya Nabi tebrungu jenenge tokoh. Tanto laporan. Lah utang iki Nabi takane. Wah, kira enten kesal kan Nabi mau kesal iki dunyane entek. Ya wis ora usah nyolati. Kowe wis nyolati. Itu yang dalam hadis. Yang perlu dicatat Nabi tetap menyuruh sahabat-sahabat nyolati. Aku ora usah nyolati. Kowe wis nyolati. Sehingga semua ahli syarah hadis sepakat nyolati wong diutang itu tidak ada masalah. Cuma Nabi sebagai Nabi itu memang gak pantas mentoleransi kesalahan. Itu juga nih wong bunuh diri. Mana orang ulama sing rada nakal tapi ya nakal. Aku malah ana ulama khusus ora seneng. Nek nakal wis cerdas. Fadilah azan kan ngalang-alai jadi imam. Fadilah napa? Adzan. Kok adzan iku duwe dalil wa man ahsanu qalam mimman da'a wa bengok-bengok artinya nek muadzin. Imam ora bengok. Siapa yang lebih baik mimman da'a wa amila sholihan. Lah iku kabeh ulama nafsiri muadzin. Mergo sing bengok-bengok da'a ora muadzin muni saya ala sholah, saya alal salah. Jadi tukang adzan iku luwih afdal dadi imam. Paham ya, cara kitab fikih tukang adzan luwih afdal timbang imam. Mergo imam ora ono dalile, tukang adzan ono dalile. Paham. Terus dibantah sampai sarah-sarah fikih. Kalau sesuatu yang paling afdol tentu kan yang dilakukan Rasulullah. Buktinya Rasulullah itu rata wajan. Nabi kan imam itu, tapi orang apa? Azan itu fikih itu sendiri. Tapi jawab ulama itu pinter ya. Mergo umpama Nabi ku sing azan jamaah dadi wajib. Mergo sing manggil Kanjeng Nabi tentu nekani wajib. Mergo jelas-jelas Kanjeng Nabi nimbali ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul ila ta'akum lima yuhyikum. Ya iya le Mas. Mbah Mun iki sak kelas Mbah Mun ra Nabi. Mbah Mun utawa Syekh Abdul Qadir Jailani. Mas Afif, cek aja aku tukokno rokok. Rokok iku makruh. Ya ora barang prinsip, kecuali itu obat wong ape mati kejet-kejet ora barang. Tapi sing perintah Mbah Mun tetep dadi wajib. Sing minta Syekh Abdul Qadir Jailani tetep barang ora penting wae nek sing ngendikan Syekh Abdul Qadir dadi wajib. Kamane cara kowe ra nuruti ra wani-wani ten. Apa meneh Rasulullah gitu. Artinya ketika Nabi misalnya azan, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Wong tira teko tetep celok Nabi ne jemire. Misalnya pas hayya 'alal falah ke kemulan lho, Nabi muni hayya 'alal falah ditinggal. Sehingga jamaah hukumnya ora sida sunat, ora sida fardhu kifayah mesti wajib. Berubah sing azan bila ono wae. Tetep ada hak untuk tidak jamaah karena sing ngundang tetep bila. Nah di sini ini bedanya. Tidak semua yang dilakukan Nabi itu menjadi uswah, teladan mutlak. Karena Nabi itu punya khususiyah. Nabi di perhitungan sesuatu yang rawan dikatakan wajib, Nabi tidak mau melaksanakan. Termasuk Nabi gak gelem azan. Nah di masalah tarawih kasusnya kayak ini persis. Qiyamul Lail itu baik di ijma' ulama baik. Jadi Ramadan tetap kesunatannya Qiyamul Lail. Tapi Nabi tidak pernah ngimami di masjid. Bahkan pernah beliau sholat hanya 8 rakaat. Di Muhammadiyah itu
8 rakaat, wakilan 6 rakaat sampai hari keempat. Hari kelima Nabi tidak pernah keluar. Ketika tidak pernah keluar, jamaah sudah membludak di masjid. Terus orang-orang paginya tanya, kata ya Rasulullah, apa engkau tidak tahu bahwa tadi malam banyak menunggu? Ya, saya tahu. Kenapa Nabi tidak keluar? Kalau saya selalu sholat malam dan imami di masjid, pasti nanti dikira wajib. Untuk menunjukkan tidak wajib, saya tidak akan melaksanakan itu. Dan itu Aisyah ketika dikonfirmasi. Nah, di sini terus menjadi kontroversi ketika makanya Umar ketika mengadakan tarawih berjamaah itu sahabat juga tidak janggal karena menangi Nabi juga pernah mengalami 4 hari melakukan di masjid. Tapi sahabat yang anti tarawih di masjid juga tidak janggal karena Nabi pada akhirnya hanya melakukan di rumah. Akan bahaya Nabi kalau tarawih berjamaah karena pasti menjadi wajib. Ora pantes kanjeng Nabi imami tarawih tanggane ra tarawih. Sare tanggane lagi mangan sarimi tetep apa. Kesane gak gelem makmum Nabi. Ya terima Habib Solikin urusan itu. Jadi pentingnya kiai sentral itu mulane kiai. Makanya saya sendiri itu tiap Ramadan kalau senat tarawih telu dan itu saya sengaja. Jangan sampai sesuatu yang tidak wajib menjadi wajib. Tapi nak ulama dan arah ulama ra oleh. Jadi termasuk tugasnya ulama adalah berani meninggalkan sesuatu yang tidak wajib di depan umum. Menurut aman di depan umum. Sekali ulama istiqomah jamaah terus itu buruk bagi umatnya. Karena kesannya jamaah istiqomah wajib. Itu tidak boleh. Meskipun tidak jamaah bukan berarti tidak baik. Terus kelon terus ya lah. Ya tetap mutolaah apa. Ya memang begitu. Memang mulai dulu Nabi begitu. Nabi itu saking kepinginnya dengan Kiai Mansur bin Roro. Nabi itu saking kepinginnya barang rawajib tetap rawajib. Menurutku parah tenan. Sampai nanti hati-hati itu parah. Misalnya poso-poso, sahabat do poso, padahal ini perjalanan. Itu Nabi itu aftiru, kayak saya ini muka. Ketika sahabat gak gelem muka, nyuwun garwani banyu diombe di depan umum. Hanya sahabat para khasusil besar. Dan Nabi sering kali, sama tak ceritanya. Dan ngomong sing tukang haji ku mikir tenan sing. Aku pas umrah ora ngomong Hajar Aswad, dia jarak. Nabi sampean tak ceritani dan ini kitab ditulis oleh putune dhewe. Sayyid Muhammad wong alim putune Nabi. Iku wae kecewa ambek idealisasi dalam bab haji. Ya, idealisasi dalam bab napa? Kadang sebagian kesunatan baiknya ditinggal. Itu Sayyid Muhammad cerita dan di beberapa hadis cerita. Suatu saat Sayyidina Umar karena dia perkasa kok kuat. Beliau memaksa ngambung Hajar Aswad. Akhirnya sikut sana, sikut sini, nendang sana, nendang sini. Karena memaksa kesunatannya ngambung Hajar Aswad. Setelah itu Nabi bersabda di Fatu Mekah. Ya Umar, innaka rajulun qawiyyun. Kamu itu orang yang kuat sekali. Kalau kamu memaksa Hajar Aswad ngikut seorang sana sini, maka akan bahaya bagi orang lain. Inama yakfika kada. Jadi, kamu itu cukup pakai isyarat itu. Sehingga orang fikih darani kesunatannya ngambung. Nah, orang iso ngambung isun jarak jauh itu. Inama yakfika kada. Wa asyara biyadi. Jadi orang fikih diterusno. Nara iso isyarah mbek tekan kok ngambung tekan. Ora go tekan nganggo tangani kok ngambung tangan. Kan Islam kota pokoke isun jarak jauh jamane. Ya sudah begitu. Lha saiki temenan Ka'bah saiki disud jarak jauh ngene orang ngene tok. Padahal zaman lama kan ngene tok. Saiki ora ngene soal matane wong Ka'bah ya bingung Ka'bah model kuno. Disud jauh model apa? Saiki wah matane wong. Ya sudah begitu. Akhirnya Sayyidina Umar pas jadi khalifah malah dadi dhisik-dhisik maksa ngambung Hajar Aswad rebutan dikomentari Nabi pas jadi khalifah sajane ra ono wani ngalang-alang iki dadi khalifah dikawal. Tetep ra ngambung Hajar Aswad. Malah tiap ngari Hajar Aswad malah komentar. Alim tu anak Hajar. Ora nek watu la tabiru wala tanfa kowe ora madharati kaman mati. Soal aku ngambung kowe mergo ora Rasulullah ngambung kowe tidak ora. Gunane apa ya ora aku wong kowe la tabiru wala tanfa. Soal aku ngambung kowe mergo aku Rasulullah ngambung kowe mau ikut tok. Ora ndonga ora apa malah komentar. Iya saya dititi. Alim tu anak Hajar. La tabiru wala tanfa. Walau la an itu Rasulullah qabal tu ki makobal tu. Tapi mau hadis cerita ini mesti protes. Tapi semua ahli hadis sepakat hadis itu sahih. Paham ya? Hadis itu sahih. Mungkin yang Bukhari Muslim berarti mau sahih taktanya tertinggi dalam hadis. Tapi kalau ulama mesti antar ulama itu sepakat ya biasa saja. Ini sudah janjian. Kalau ulama mesti bodoh biasa saja. Ya tapi haji adil sapi utang-utang gak wajar aspatnya pusing. Tetap raiso nompo. Iya sudah begitu. Ya sudah begitu cara pandang. Tapi kalau ulama memang punya tugas, kadang harus melakukan, kadang harus meninggalkan. Seorang ulama itu warasatul anbiya. Memang harus begitu. Nabi nak wudu kadang ping telu, kadang ping kalih, kadang ping satu. Terus menjadi hukum.
Nak ngono sing wajib ngeratoni anggota wudu. Soal jumlahnya 3 hanya sunat, 2 ya hanya sunat, 1 ke atas minimal. Umpama Nabi selalu ping 3 mesti syaratnya wudu basuh rai lan jumlahe ping 3. Akan bahaya bagi umatnya. Nabi siwakan, baru siwakan sahabat do siwakan. Dari Nabi, enggak sudah wajib. Akhirnya Nabi kadang-kadang enggak siwakan. Ya sudah begitu. Jadi Nabi ku sering kesulitan perkara ndekne nglakoni sunah, kepingine apik, jebule wong niru ngrasa wajib, enggak sido. Akhirnya kasih. Ya sudah begitu. Sehingga ulama bisa memisahkan di sini wajib di sunat karena Nabi sekali tahu banyak yang ikuti, pasti ditinggal. Untuk menunjukkan bahwa itu tidak wajib. Makanya Islam dilaula an asyqa ala umat. Ini berat. Dan kan Nabi tiap haji tidak umrah kok ngabung Hajar Aswad, tentu dikira wajib. Berhubung Nabi kadang-kadang ninggal wong darani ngabung Hajar Aswad maksudnya. Sing wajib tuwaf ibadah, ya mungkin ping 3, ping 7 iku tok dengan syarat-syarat itu. Liyane ora. Nah, ini yang ceritanya Sayyid Muhammad yang kula maca Harun. Karena Nabi kaul ning Mekah karena beliau 10 tahun di Madinah. Bareng kaul ning Mekah sausé nguasai Ka'bah minta kunci sama Utsman bin Tulha itu Mas terus. Beliau minta kunci terus dia sholat di dalam Ka'bah. Saking kangen Ka'bah sholat di jero Ka'bah. Ini yang saya baca itu hari sampai nangis. Bareng Nabi wangsul tengene keman teng khimah, kemudian romono maktab hotel. Jare Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, ma ra'aitu ka asyadduhum min." Pakaan naka surra wajib khina dhahabta. Wow jenengan budal suweneng mergo ape salat ning jero Ka'bah. Suweneng iso nguasai Ka'bah Nabi ku kaul, cara Jawa kaul. Tapi bareng kok Ka'bah kok jenengan susah. Padahal mun kasil salat ning jero. Iya, aku keliru saja. Zamane cara Jawa aku keliru saja. Nak nganti umatku nyangka wajib to nyangka penting kaya apa. Nabi merevisi yang disaksikan orang banyak bahwa Nabi salat di dalam Ka'bah. Orang tetap mengira itu sunat dan satu ibadah yang spesial. Tapi akhirnya saat itu juga karena beliau gelisah ngomong no. Wahai umatku bahwa saya tadi masuk Ka'bah saukon saja karena aku berontak. Tapi perlu diketahui saya menyesal. Itu Nabi ibadahnya. Tapi perlu kamu ketahui saya menyesal. Karena bahaya bagi Nabi karena beliau pemimpin sentral. Kalau itu menjadi tradisi dan kewajiban. Uang terus nyanyian berhaji. Saya buka pada orang ke itu. Wah rakaji. Wah itu kan terus bahaya betul. Kasih ngomong hasil esok terlarang haji. Wah apa haji opo kan? Wah kok sengena raja pat mesti iso ngambung gak pas ana pokoke wong dene rajane. Nah ngono kajine kiye-kiye alim hebat kajine Soeharto, wong Soeharto iso mlebu Ka'bah. Kajine nggih to nggih. Nggih. Itu hebatnya Rasul. Dan ini yang biasanya kiye-kiye khusus tidak punya nyali meninggalkan kesunatan. Uga wedi. Usuk kiai ra kopiah masjid kan rawani. Waduh. Kopiah. Nak kula tenang. Biasanya lebih nekat ulama dibanding kiai. Kiai kan kudu istiqomah maksudnya kok edah. Nah ulama kan ora. Mergo konstitusi hukum. Nah itu ulama itu penjaga konstitusi hukum. Ya nak kiai kan cenderung istiqomah. Misalnya khotib nang terus salat kopiah masjid wah mesti meriang. Nah, tapi nak ulama malah kudu jarang. Kesunatane khotib nak cara aturan fikih akan teko guri. Oleh ngiyak-ngiyak wong malah karu-karuan cara hukum fikih. Gitu kita fikih kan. Terus malah karu-karuan malah. Tapi sebenarnya muaranya itu satu ya. Jangan sampai dalam konstitusi Islam itu barang wajib jadi wajib itu akan bahaya bagi kelangsungan Islam. Lebayang zaman Nabi wong sithik wae bahaya ketika ana tradisi salat jero Ka'bah. Umpama saiki wong Islam 200.000 wong di keyakinan salat ning jero Ka'bah, rubuh Ka'bah. Enggak. Jadi itu pentingnya. Makanya Aisyah sampai menghikayahkan wa in kana Rasulullah la yadaul amal wa yuhibbu maka fa yufradu alaihim. Sungguh Rasulullah itu sering mencintai sebuah amal, tapi Nabi meninggalkan itu karena takut dianggap fardu. Karena dianggap fardu itu bahaya bagi kelangsungan umat. Orang akan saling menvonis kalau tidak melakukan itu. Misalnya ngabung Hajar Aswad, Nabi ngabung terus, orang akan meyakini wajib. Dan orang akan divonis hajinya enggak sah kalau enggak ngabung Hajar Aswad. Begitu juga masuk Ka'bah dan sebagainya. Makanya ulama nak haji milih minimalis. Nah, kalau pas nang Mekah niku bae nang Mekah ra tau bedina lah. Umrah di pisan, tawaf di pisan. Saya kanca-kanca kula sak itu gitu. Pak entek akeh saya. Wah, ngamal gue sakah. Memang kalau ulama harus menjaga ini, menjaga konstitusi yang enggak wajib tetap apa? Enggak wajib. Akan bahaya bagi umat kalau orang dipaksa dengan tanda kutip tertekan untuk melakukan itu. Mergo kiai ini ngakoni itu tuh bahaya. Paham gitu. Terus niki
Walola anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbaltuki. Sebagian riwayat nganggo kafito. Andai kan saya tidak melihat Rasulullah ngambung gue, aku ya mau ngambung gue. Gue ya ramadarat rapat. Menawa hajar asal tadi nih gerembang piye. Gak dongo, gak nangis, malah komentar. Namanya dia sudah begitu. Dan itu yang cara ulama itu menjaga konstitusi tadi. Akan bahaya bagi umat kalau suatu tidak wajib menjadi wajib. Karena Rasulullah melakukan itu. Mulane Nabi juga, nah ini terbalik malih. Mulane Nabi ku ora ada. Mergo umpama Nabi azan, mesti sholat jamaah menjadi fardu ain. Mergo sing undang. Kan. Dong dia masih kiai lan jale cung sik dipono teh, tetep dadi wajib. Oh, gak iso ke bantah. Mbah ora mendesak, Pak. Ya ora iso lho. Tetep barang misale Kanjeng Nabi lho, misale cung serene cung mendesak boten Pak, nek mendesak ke kula mriku ora boten kan kami iso. Tetep Nabi ngendikan rapat ning lan menjadi sangat penting. Nabi. Bayangno misale Nabi azan Mas Abi. Jadi, lah itu ulama itu bisa misal-misal nanti yang proporsional di sing ora itu. Nah itu malah terjadi fikih yang pirang-pirang gara-gara menganalisis Nabi piyambak ketika punya pilihan itu berdasar apa? Berdasar kenabiannya apa berdasar konstitusi hukumnya. Jadi poso Senin Kemis itu sunat ila yaumil qiyamah. Kita terangno. Poso Senin Kemis itu sunat ila yaumil. Padahal Nabi piyambak zaman sugeng prakteknya ra tau istiqomah poso Senin Kemis. Yo tahu poso Senin Kemis, tapi ya sering ora. Tapi sesuatu yang pernah dilakukan Nabi dan diputuskan sunat akan sunat ila yaumil qiyamah. Tapi Nabi piyambak sebagai Nabi kalau poso Senin Kemis terus mesti disalahno pengiran. Karena nanti dikira wajib. Ini perlu aturan. Lama aku niru Nabi di bagian pas nglakoni iku. Jadi aku yo niru Nabi tapi milih sing pas nglakoni iku. Nah, itu. Iya. Dan itu tidak apa-apa untuk ulama memang tidak apa-apa. Memang harus begitu. Tapi bukan berarti terus kedonyan. Soale ulama sing ora oleh tenan kedonyan. Itu sing pantangan ulama. Musuh ora oleh tenan. Nak di dunia oleh nak kedonyan ora oleh. Lah nak duwe urusane pangeran. Mulai dhisik ulama ikhlas rata-rata gak melarat. Ini mulai dhisik mulai zaman dhisik. Ini penting kalau terangkan, ini yang kasus nyata, yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tahu dinyak, Imam Syafi'i, ulama-ulama itu. Ya Aba Abdillah namanya. Anda kan tahu, Nabi ku kunut mau sawulan. Tapi kenapa Anda mensunatkan kunut terus menerus kunut subuh? Jawabnya, dan itu yang dipakai Imam Syafi'i menjawab. Kamu sepakat kan kalau Nabi pernah kunut? Iya sepakat. Tapi di semua riwayat itu mau konata syahrun, hanya kunut satu bu. Tapi kenapa orang Syafi'ah kunut terus? Dari Imam Syafi'i, sesuatu yang sunat dan pernah dilakukan Nabi itu akan sunat ila yaumil qiyamah. Sama seperti Nabi itu sholat duha, ya kadang enggak, tapi sholat duha sunat ila yaumil qiyamah. Nabi puasa Senin Kemis, ya tidak terus, tapi puasa Senin Kemis akan terus sunat ila yaumil qiyamah. Itu alasan Imam Syafi'i. Jadi nahnu adamna sunnatan qad fa'alaha Rasulullah. Kita ini hanya mengabadikan satu sunnah yang pernah dilakukan Rasulullah. Meskipun Rasulullah tidak terus. Nabi ora terus puasa Senin Kemis dibuat. Ayamul bid Nabi kadang dibuatan puasa. Tapi ayamul bid akan sunat ila yaumil qiyamah. Jadi ini penting kulatura. Jadi ulama ini yang harus menjaga konstitusi nopo hukum. Kalau tidak nanti berbareng. Kalau wong ngapal Quran, ngapal Quran kesunatan itu tidak dalil Quran 3 tahun. Nah ora sama ora dalil tamat Quran teblober. Oh, padune ngire. Dia karena kena kiai-kiai kumel iku. Jadi dia ora lega. Nek ana ngapal Quran ora tau dalil 3 tahun, seakan-akan menjadi syarat permanen. Perasaannya orang itu sudah afdal. Ya memang kalau itu sebagai kebaikan tetap sebagai kebaikan, tapi kalau sampai menjadi persyaratan kan nanti dulu. Jadi ulama harus menentang. Kalau sudah sampai persyaratan itu ulama harus menentang. Misalnya wiridan la ilaha illallah ini yang orang-orang mursyid harus tobat dalam hal ini. Wiridan la ilaha kudu madhep mulon. Pas gegeke kudu pas jantung. La ilaha illallah. Kalau mensyaratkan itu ulama harus menentang. Kalau mensyaratkan lah. Kalau mengatakan idealnya demikian ulama tidak perlu angkat suara. Tapi kalau sampai mensyaratkan ulama harus menentang. Mau jelas-jelas ning Quran alladzina kunwa qiyama wa qu'uda wa ala junubi ya la iku bah. Loh kalau sudah sampai persyaratan ulama harus menentang. Jelas-jelas aturan Quran boleh kiaman, wa qu'udan boleh bahkan wa ala junubi. Tapi misalnya seorang mursyid dia ingin ideal wiridanu gini terus caranya gedeg gini dengan sanad sampai Abu Yazid Al-Bustami, dia monggo mawon. Kalau itu sebatas ideal dan sebatas khasnya dia, itu urusannya dia.
Tapi sekali bilang syarat kita harus nentang. Karena jelas-jelas boleh kiamah wa qaudau wa ala junubi. Jadi akhirnya terus pakane ulama sing ngrawati kan sitok, ngerti nak gaya bebas terus saenake lha iku sing perkara iki. Mulane ra ono ulama semojo ning musolara ora ono asal ulama ra betah mojo wis nang ngandel. Sing betah-betah ora pati ulama, ulama mergo dene lho. Asiaman oleh waktu udan oleh wala junubin bisa mudah kenapa repot iku terus repot kelakuan ulama terus ngene iku. Wis ngono kadang ngenyek, wis mari perkara meneh terus ngono. Ya itu niku urusan sosial, urusan apa? Sosial, sentimen sosial. Itu niku urusan sentimen apa? Sosial. Tapi ulama itu harus jaga konstitusi bahwa aturan zikir ya kuruna wa qiyamau wa qu'uda wa ala junubi. Ya sudah, konstitusinya sudah begitu. Ala junubi memang jelas-jelas boleh. Wong Quran diabak masalah salat itu fa in khiftum farijalan aw rukbana. Kamu tidak bisa mentang-mentang khusuk nak salat ngene. Igone sing ilang dicekel ngene. Sampai mojo itu tidak usah begitu. Lah salat numpak jaran zaman Nabi numpak unta biasa. Farijalan aw rukbana. Sebagai ulama kita harus tetap menjelaskan ada sholat model rubanan, ada sholat model rijalan melaku mana? Jam'u rajil, maknanya sallu musatan, kare melaku. Ya sudah begitu. Lah tugas ulama itu menjaga gitu. Tapi ya ulama itu tetap keramat atau coba ulama sawangane ra salat sunat terus mursite dadi wali, ulama e kedunya niku mari perkara, mergo kalah keramat. Akhire murid-murid itu muka syafa, ulama ra muka syafa blas lah itu perkara. Semuanya niku, nah iku keliru pancen. Cara kula ulama sing ra wali pancen keliru. Ulama itu tetep saenake, tapi duwe muka syafa sehingga nek ketemu murid padha waline atau padha muka syafa sehingga sama-sama dicintai Allah karena sama-sama menjaga konstitusi. Ojo kok ulama ra wali iku keliru cara kula. Ulama kudu dikeramat. Kalau wani ya tantang-tantangan maksud mesti biasa gue. Kalau nak gujan mesti sing wis parek menan. Ya tapi jenengan ya tetep parek menan wis karuan. Iku ya parek, mergo kadung sakit menan. Kok sakit. Lah iya kowe yang bedina muni fa'lam annahu la ilaha illallah ya sudah. Umpama sing penting ikut tok. Quran wis 30 juz ayat ngene. Lah anak aku ulama, maca wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihina macam-macam. Salah kata napa? Guru. Jadi aku roh ide wong wedok sing dipegat iku tolong sesujen. Aku roh nek ditinggal mati wa arba'ata asyurim puasa. Tetep wali cepet aku. Kowe Quran mbok ring kesak ayat aku tetep 30 juz. Jadi sing jaga konstitusine pangeran 30 juz ku aku. Aku roh idatul mutafa'an dari juga iku ngene. Nek wong khat iku ngene. Nek wong poso ra kuat ku bayar fidyah tunggu. Aku roh kabeh. Dan aku roh Quran iku ra ikut tok. Aku ngalor ngidul di podium sampai amanah ulil. Pancen iku sebagian ayat Al-Qur'an. Tapi masalahnya biasanya sing kiai-kiai ngene iki ra wali, sing ulama ora wali, pancen kuat drengkine. Mergo mursid nakso sing teko 1000, bareng ulama maca takrib mbok telu. Masuk drengkine repot, ada drengkine apa? Wong awam, gak ngasih ra bener, nasis ra roh kalau tarik. Iku hukum sosial. Mulai iku cangkem elek, iku cangkem elek. Ya tapi memang begitu, memang mulai dhisik kasusnya ulama dengan orang mulai dulu kasusnya begitu. Mulai zaman Imam Sanusi, Cek Sugeng, Imam Ahmad Badawi, apa itu kasusnya. Mesti Abdul Qadir jadi wali Sultan Aulia, sausé top itu wong taslim. Pertama jalan jadi wali, 100 orang fikih kepen uji. Tuh aku fikih. Lah untung Abdul Qadir ya wong alim, kae kukut. Jadi dia diakui suwe, untuk diakui jadi Sultanul Aulia suwe. Ya Abdul Qadir wonten tiyang nazar ngaten-ngaten hukum piye. Abdul Qadir tau belajar nahwu sorok tenang aja. Beliau itu belajar 13 ilmu tiap hari. Terus Abdul Qadir bayang nonton wiridan sebatin pikiran wis sinau fikih. Nak fikih Imam Syafi'i ini janggal baleni, nek kok Hambali janggal baleni Syafi'i. Ya kita tak paman. Imam Abdul Qadir kok membahas khayat itu biasa kan. Mbok wiro Abdul Qadir wiridan terus mbok. Mulane sampean delok teng manakib. Ya biasa beliau. Belajar salah satu asaran apa ilman. Nomor 1 malah anak wa wasfa. Siap kok tenan rumah fa'ala ya fa'ala. Ora iso bayang. Waktu tahu awalnya dibeli ora apa fa'ala ya belum apa. Baru wong sambiye. Mosok saya meriang kan ngapal fa'ala ya belum. Ya sudah begitu. Jadi mulai dulu itu ulama itu harus menjaga konstitusi ulama. Lah iku nak pancen tenan mesti wali. Tapi nek esuk drengki ya wae. Drengki wae.
Memang ulama itu para pangeran. Bahaya nah ulama gak para pangeran. Akhirnya dia kan gak pede mbek hukume mergo kalah keramat. Iki rezekine jumbar rontok muka siapa? Iki rezekine tambah ambles utangnya akeh cangkem elek. Waduh. Tambah suwe kok tambah blesek. Tambah suwe tambah apa? Blesek. Nah, di ulama riyen mboten. Wah, Sayyidina Umar fanatik. Dia ana ulama misalnya wong salat kesuwen dua. Rasulullah itu dulu tuh lucu. Masalah ibadah. Abu Dzar itu seorang sahabat khusus. Dia salat suwi. Dan di antara makmumnya nang tukang angon apa nang jipuk kebune cara untuk Arab yo untane. Suatu saat si tukang angon kebun raja mah. Terus takoki ben Nabi, "Kenapa kamu tidak sama?" "Wah, apa di Imam Abu Dzar ya? So kampung kula ni Imam Abu Dzar nak salat suwi ra berber." Oh, salat dhewean cepet. Abu Dzar ditimbali Nabi, "Afat kanun antaya Abu Dzar, kabeh rusak Islam ke tukang fitnah." Jamaah itu kebutuhannya orang banyak. Ki nak salat sing cepet. Mergo di antara makmum ono sing suwi anaknya. Fa inna fim abdul ibadal hajj. Ki nak salat jamaah ada imam sing cepet. Bahkan ada hadis kalau Rasulullah ngimami dan dengar bayi nangis itu dipercepat sholatnya. Takut di antara makmumnya adalah ibunya. Jadi Nabi sampai menjaga konstitusi itu tadi. Sholat itu konstitusi dasarnya kalau sudah tumaknina ya sah. Soal cepat subuh kondisional. Jadi mak kondisional saya itu kiai ini sih kepengen cepat. Ya mau ikut beda deh. Jadi orang ngenteni konsumen, tapi dia dhewe kepengen cepat. Lah itu lah Nabi ora menangi zaman markai ngene iki. Sing cepat ora makmume ora apa. Ya iku Nabi sing ora menangi. Tapi Nabi zaman Sugeng itu fanatik menjaga konstitusi napa hukum. Jadi yang ora wajib tetep hukumi ora wajib. Ini kalau sing haru gini, Nabi pernah sholat ning jero Ka'bah dari nyesal. Sehingga semenjak itu ulama-ulama juga bangga sholat ning jero Ka'bah. Karena Nabi tahu sholatnya nyesal ya di bangsa ora usah sholat. Dasar ya nanti kesempatan. Jadi menisan ya. Menisan ae. Ya kanca kula nanti sing kanca kula Yogyakarta wonten juara Quran sa Indonesia terus bareng Pak Harto yen haji. Nanti sholat di Ka'bah. Niku sakniki ngajine nggih kula. Nanti kula nonton nangis tenan. Ya dia itu punya nurani saja. Terus kalau nanti sholat ngarep Ka'bah, potongannya yang pengiran cetar jenengan. Cangkemmu, nanti sholat ngawur aku, sholat tapi gak ngawur. Enggak di Nabi sing tau nglakoni Nabi bergetun malah ke nglakoni. Nah ini cerita hukum dan itu nyata betapa bahayanya. Dengan jumlah orang haji yang sudah ratusan ribu, andikan di antara aturannya masuk Ka'bah. Betapa murad marite. Paham? Tapi dengan Nabi terbuka itu, saya gedung, aku kecewa. Kok sempat sholat di jero Ka'bah. Wes aja sampai iki dadi sunnah dari kanjeng Nabi, aja sampai iki dadi sunnah. Itu hebatnya Rasulullah. Jadi ketika ada sesuatu yang ekstrim itu mesti di-cancel. Kalau kanjeng Nabi nak cancel nganti bakas wedoan, nak parah. Ibnu Umar sahabat khusyuk. Para khusyuk nak bengi tahajud rino poso, bojo akhire ra kanggo, Dan bojo Ibnu Umar ya ayu. Akhirnya bojone matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, Ibnu Umar itu anggar bengi tahajud rino salat, lha kula ora kebagian apa-apa. Nabi cara ngendikan, ya Ibnu Umar, inali ainika haqqan, mirpaten hak turu. Wali nafsika haqqan sampai wali zawjika haqqan. Terus dari Nabi, inni a'lamukum billah wa atqakum lillah. Aku wong paling roh pangeran, paling wedi pangeran. Pertama yang dibakar Nabi, ghaira anni atazawwajun nisa. Meskipun ngono, aku yang ngrumat wong wedok. Ya ora rati. Wa aku lahma aku yang mangan daging. Pertama Nabi sebut ghaira anni atazawwajun nisa. Ewa semono aku yang bakar ngrabi bojo. Iku dari ulama ahli hadis sing kula haru ngeten. Iku ana fi Hanafi. Umpama ibadah sing apik mu tahajud ambek poso, wong sak donya wedok dadi lonte kan. Piye wae sing dadekno ora lonte mergo dirapi. Gara-gara dirapi wong wedok di bojo, gara-gara di bojo ora dadi lonte. Nah ngono ibadah ngumpuli bojo di bojo jauh di atas ibadah tahajud ambek poso. Misale sak donya poso kabeh. Bengi tahajud kabeh, tapi wong wedok dadi lonte kabeh. Tapi dengan wong soleh tetap hormat wong wedok. Artinya kayak ngerabi wong sitok berarti dadekno wong ra lonte sitok. Nak ngerabi papat berarti dadekno ora lonte papat. Meskipun resiko agar apa nambah utul sitok apa nambah. Resiko kan iku. Kalau nate dibantah pas ngono niku. Lho masalahnya gini Gus, kalau kasil nambah kan nulung wedok sitok ibadah, nulung loro lho wis. Saya kan ditanya sama anak-anak UGM. Gus cirinya apa kenapa Nabi poligami? Kesannya kalau menurut Barat kan hiperseks. Hiper apa? Hiperseks. Kalau orang Barat tetap Jawa ya ada UGM.
Ya perempuan itu kan kaum lemah ya. Kalau nulung orang yang lemah satu baik ya nulung dua lebih baik. Nulung tiga ya lebih. Oh iya kalau pakai logika gitu poligami bagus ya. Iya. Ya masalahnya Gus saya punya istri satu kalau nambah satu ya satu lari. Akhirnya tetap satu aja. Pas akhir nambah itu udah. Aman. Ya akhirnya kan mau gonta-ganti tidak. Tak ucul tidak itu. Ya tapi itu pentingnya. Maksudnya gini loh. Ketika Ibnu Umar merasa ibadah hanya tahajud dan puasa, Ibnu Umar lupa ada ibadah sosial. Umpama wedok gak di rumah akan bahaya. Karena dia punya rahim. Ya di sini ini pentingnya ngaji Quran. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Umpama ora ana kawin wong saleh entek. Ya jajal Mas Abdul Rahman. Kabeh wong mesti seneng dunya seneng pangkat. Sing kepengin dadi wong alim sapa nek ora anake kiai ora anake santri. Wong kok kepengin mulang santri loro lah kanca jamaah. Iku nek ora produksi dhewe, iku ora ana wong cara berpikir ngono iku. Dan itu untuk produksi kayak butuh wong wedok. Umume wong ya janggal to. Sing ngaji wong loro kuwere-kere, bar iku dijak kanca jamaah baru alhamdulillah jane itu jamaah. Cara wong abna dunya aneh. Wah, kare wong abot aneh. Dan itu satu-satunya cara mengabadikan tradisi kesalehan, kudu produksi anak dhewe. Wong liya ora iso mbok didik seneng jamaah seneng ngaji, kangelan. Ngaji ora prospek. Ora untuk bayaran ora jelas. Ngono ku mati mangkelno. Kuwere amen kere ae sing sugih sombonge ra karuang. Santri yo bingung tenan, cara ra ikhlas mangkelo tenan. Lah coba satu-satunya jalan produksi dhewe Nabi Ibrahim es nabi. Beliau itu tidak pernah membayangkan sing iso dadi nabi wong liya. Mergo sadar mimpin agama gak prospek. Nabi Zakaria padha. Mulane Nabi Zakaria wa inni khiftul mawaliya mi wara'i wa kanati murati. Nabi Zakaria nganti tuwa ora ada anak ya, Mas. Nganti umure 90 tahun. Dekne dhe ponakan-ponakan. Sakjane dekne sempat berharap saya ora ada anak lah didik ponakan. Iki ponakane kon dadi nabi ku ya ora semangat. Mergo ora prospek. Mulane wa inni khiftul mawaliya jurul mawaliya iku anak-anake paman. Akhirnya matur ya Allah, kula niku mesti mati. Sementara agama jenengan harus jalan terus. Satu-satunya jalan saya harus punya anak. Kula wis tuwek bojo kula mandul. Akhirnya mbek pengiran dituruti, dia anak Yahya. Nabi Ibrahim nggih ngoten. Nabi Ibrahim menjadi bapak para nabi itu di antara donga mustajabe dienggo sitok-tok kepengin duwe anak. Karena begitu kan dia satu. Ya Allah, saya ini orang baik dan pasti mati. Lalu yang meneruskan agama jenengan siapa? Dia sadar, nak wong dia menerus agama mesti gak menarik. Ya jajal, masuk menarik ning ndi. Kaya kula nek misale anak kiai serata mulang iki entuk apa. Jajal ora menarik. Ora menarik. Agama itu gak menarik. Wong jajal dipuji agama lucu. Wong lomo dipuji, wong kelangan duwe kok dipuji. Paham? Wong agama pahame aneh-aneh. Karena bener kanjeng Nabi baca adin wariban baca ya utuh wariban. Pak agama. Kowe nak sedekah kok digenti pengiran. Cara teori efisiensi ra aneh. Duwe ilang jare apa? Digenti. Paham? Kalau kita agama. Wong nak istiqomah jamaah padang ati. Ini cara sunah duwe akeh padang. Wong agama aneh-aneh teorine napa? Aneh. Ya sudah gitu. Lalu Nabi Ibrahim meriang, sing gelem terusno anak iku sapa? Nak anak wong aneh kan ngono. Mulane jare Kanjeng Nabi bada adin wariban wa saya utu khariban fatu balil qurub. Agama itu aneh, nganti suben yo aneh. Jadi hanya dipimpin oleh wong aneh-aneh. Saya jajal loh. Aku tahu dipedheki rektor iki nyata. Njuk tulung supaya menghilangkan sinkronisasi. Di bocah-bocah jamaah tabligh kan yakin nak celanane tak menir katuke. Mergo kesunatane cingkrang. Lah ugi MBUI kampus mewah ngono sing sekolah bocah cingkrang. Kan elek-elek pemandangan. Ya, karena saya dianggap tokoh dan dihormati mereka, coba Pak yang bilang kalau saya kan nanti bentrok saja. Wah, ya ora iso, Pak. Sunah Nabi ditertibno. Ya bolak-balik ya aneh meneh. Maksudnya aku mau cara nasional gitu kok. Lu jajal sarungan meter jengkol kok jare sing sunat jajal kene. Wong siwakan ayo nganggo kayu arok oleh siwak timbang sunat nganggo sak formula ayo. Kok Bang Ali ning Islam KTP jarene sunat. Cara umum Pak Jiji wong bar digo ora diubah digo meneh ayo. Agama apa sing rane? Aneh kabeh teorine.
Aman-aman sholat tetap sunat coba ora runtus. Agama ku aneh kabeh. Lan jare Nabi Fatubalil huruf. Lah dengan karena agama itu aneh, yang bisa marisi keanehan agama ya mau anak itu. Aneh. Nah itu butuh rahim. Kita butuh rahim. Makanya pangeran ngendikan wattaqwa allazi tasaaluna fihi wal arham. Kamu harus jaga rahim. Lho kula biasa ngomong wonten mbek bojo kula. Kula biasa lunga mbek Hasan Jambak biasa. Tak omong aku bojo iku tetep wong liya cara aku. Ngomong ngene mbek bojo kula biasa. Sing rek wong liya iku ana. Bojo iku dipegat dadi wong liya. Kowe mati rawan dirabi wong liya. Tapi nek anak rek mbok pek. Mulane ra ono donga bojo ning Quran dzurriatan thayyibah. Iku bojo iku rawan. Ayo kowe ada nyongko hidup semati kayak mati dhewe. Ada kok. Ayo sapa sing mati bojone mesti wong liya. Setia mbek mayit ora ono setia mbek napa? Mayit tetep ada kok. Zaman urip wis kudu ngajak pegatan wis mati. Kurang arep. Ngger ida entek ya ada nggih. GR wah nomor 1 jeneng omah ibu itu tak elek ora ono. Ora ono. Aku biasa ngomong ngene mbek bojoku. Tapi dalam kesadaran hukum Islam, tidak dalam sentimen kebencian. Ya memang begitu, mulane Nabi muni dzurriatan thayyibah. Ora ana Nabi bakas bojo. Alhamdulillahilladzi wahaba li akibari Ismaila wa Ishaq. Nabi Ibrahim ketika ada anak Ismail Ishaq muni alhamdulillah. Gusti kula mati wis siap mergo ada anak Ibrahim Ishaq. Maknane agama iku jalan terus mergo aku duwe Itu gak trimo Nabi Ibrahim dongane. Mak iso sak teruse terus. Lah duwe anak para nabi termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau bicara anak tentu bicara rahim. Rahim wong we. Wong itu. Mulane Ibnu Marji salah satu rumangsa cara Nabi wong Jawa ngene. Rumangsa mamir Ibnu Marji ibadah tahajud tok. Ngrupat wong wedok iku ya ibadah. Mergo sok ben duwe anak iku sing terusno agama. Mulane bahasane Nabi pertama bakas wong wedok. Wero ani atajawajun bisa. Aku wong paling wedi pangeran. Wis semono kawin. Lho justru masalah kawin dianggap prioritas wedi pangeran. Siji nyelametno sangka zina, nomor loro menjaga populasi kesalehan. Ane dari Nabi tanah kahu tanah salu. Kowe nek wani rabi kudu nang duwe anak. Fa inni mubahin fikumul umam. Anak ngono kan libat nang wedok. Mulane Ibnu Umar ketika ora ngumpuli bojone malah mek Nabi mangsa nek tahajud ora ngeloni bojone terus tok. Ngamane cara Nabi cara Jawa rumaham terus apa? Tok terus kondang ngono. Gamane ngono. Mergo nek kowe ibadah tahajud tok, misale ke mati mlebu swarga lah, iku swarga pasif. Tapi nek kowe ngumpuli bojomu tahajud teng rakaat ngumpuli bojomu kowe mate anakem dadi wong saleh, dadi wong aneh mau maksude kuat. Engko putumu dadi wong aneh meneh fatuban apa? Dil huruf. Engko nate ngaji ngono ya aja guyu. Dadi Islam aneh ora usah cingkrang tok utawa ora usah rambut gondrong ora usah ngono. Teori agama wis aneh. Lah wong kon nabung investasi cara Islam kon sedekah, engko digenteni pengira. Piye ya? Teori kok ngono iku cara nasional teori opo kan? Kon silaturahim, jare nambahi rezeki. Pusing to. Wong gawe gawan kok jare malah nambahin apa? Rezeki. Wah, agama kok aneh kabeh, teorine kok aneh. Aneh kabeh. Nek seneng wong wedok dia delok ayune, tapi delok agamane itu apa meneh. Pakai teori agama cara nasional itu ora masuk. Makanya orang aneh ini harus kita produksi sendiri. Gak mungkin berharap orang lain siap jadi aneh. Mulane bener Quran wattaqwa allazi tasaaluna bihi wal arham. Rahim. Nah, tentu kalau bicara rahim bicara An-Nisa. Mulane dari surat Nisa karena bicarakan rahim wal arham. Jadi masalah rahim gak main. Kalau kan nanti ditanya beberapa, kalau lu gak ada komunitas KS2 atau BMBSUI itu tanya. Pak Bahasa ini tidak bisa jawab kalau di website atau di Twitter ada pertanyaan. Kenapa dalam Islam itu kalau Islam kafir perang kalah kan perempuan kafir jadi amat. Amat kan ya dikeloni Afif barang itu gampang. Pemenang kena Khalid bin Walid terus bagiannya. Loh amat akhirnya kan didemeni, ya itu cara orang barat kan jelek sekali. Kesannya kan Islam itu ngerampas dan kemudian perempuannya kan jadi amat. Jadi budak. Dunyane wong kafir nak perang ya dadi milik orang Islam. Iki rungono tenan iki ana ben kira istiqo ini. Zalah pas iku yo aku yo ora nyiapno jawaban zalah bener. Jeneng bakat untuk hidayah Mas. Maksudnya jawabku marem tenan dekne. Ngene. Kowe yakin nek Islam agama sing bener ya Pak Mbak percaya. Teori tauhid tetep lebih bener ketimbang teori trinitas. Teori tauhid lebih bener ketimbang teori napa? Trinitas.
Saiki ngene. Wong wedok iku nak dikeloni wong kafir, iku ya produksi wong kafir. Nak dikeloni wong Islam minimal produksi wong Islam. Karena rahim ini yang akan memproduksi populasi wong soleh atau wong zalim. Karek sing ngeloni, karek sing bina. Dengan dia jadi amatnya orang Islam, tentu diharapkan anak turune Islam. Plus Rasulullah juga sering mensyaratkan kon merdeka. No. Soal masalah ghanimah, tapi kesannya kan arogan Bapak. Dunyane wong kafir terus dipek wong Islam. Jadi sing aku nyontokno galah bener masa boleh gue nyontokno. Nek taslim. Ya ngene ae nek omam kemalingan, malinge nggo pedang, nggo garam, nggo tembak, nggo wae maling kok nek dicekal monggo damel malih. Mergo wae maling iku maksudnya. Secara teori mana saja maling nak nggo pedang, nggo rampok, nggo tembak digo garong. Nek dicekal kudu wae polisi to wae sampeyan. Nah mbok kaya malinge meneh artine maling mbok sangoni tembak. Kan tidak masuk akal, misalnya kemalingan, maling nggo pedang, nggo tembak, berhubung kowe wong soleh, ini buatin gadean kula monggo damel malih. Iku apa do karo kowe melangsungkan kemali? Hanya berdasar niki buatin gadean kula balekno jeneng. Lah padha, umpama senjatane wong kafir, dunyane wong kafir, saat itu dikembalikan ning wong kafir, padha karo nggih kekuatan kekafiran. Makanya Islam menghalalkan ghanimah, bahkan harus diambil kalau rampasan perang harus diambil. Dengan demikian diharapno melemahkan orang podo nak pedang tembake maling mbok jupuk berarti melemahkan maling. Nerima dia karena dia orang rasional. Oh kalau gitu logis Bapak. Teori ghanimah itu apa? Logis. Jadi memang lah ulama begini, itu mestinya kudune tetap ahli para pangeran. Ini mau ulama ora usah cilik ati. Memang kalau populernya ulama atau populer mursyid tapi itu ora usah drengki. Ya ben kono-kono wong akeh jamaah. Wong seneng ulama kuwi dhisik ra tau akeh zaman Syekh Ahmad Badawi ono to wiridan ribuan orang. Zaman Ansori nang ngaji wong 20. Imam Syafi'i muridé mung 4. Topik mbek mujani mbek bos. Mergo ulama mesti mesti ruwet ngaji ulama kok ruwet. Padahal ngaji toreko nggih mas ngeten nggih swarga nggih wah damai. Mas Syafi'i lho misale ngaji tenan tak kon ngitung faraid ayo nak bintan piro sulusan Mas. Lah nek bisa ketemu Ibnu wah gak situ tulisan Mas wah sobah biwoi bose ngatok. Aduh maca iki yo padang ati nggih. Wah kok ora iso ilmu jan ruwet kabeh apa? Ngitung udar ruwet ngitung faraid ruwet. Malah jajal misale kaya ngaji kok kan payu iki. Wa alamu annama ghanitum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Lagi bakap enggak iki dibagi pro 5, 1/5 muni seper-seper wis. Pamane faraid. Wis urung-urunge wis ngono iki kumwa fi auladikum li zakai musadil unsa fa in kunani sa'an fokus nanti falahuna sulusa masyarakat. Urung-urung 2/3 wa ingkarat wahidatan falahan nisab. Wali abawahi di kulli wahidin min sulusum mataraka ingkara lahu walad sudus aja anak film yakul lahu waladu wa risafa paling ummi sudus ngol ana sulus tutu ono bayangno nulis tok wis ngeluh sementara ngaji roe kasan nggih istighfar sing kathah ben padang atine mungkin teng swarga teng ora-ora masa kesane wonten sing nuntut nek yang mboten wonten mursyid ra ono sing nuntut istighfar ping 1000 tepenteng Mas. Dikebut tak jampar. Tepenteng. Ya aja ngitung faraid. Bareng aslu masalah ditulis Mas. Iki muwafaqah apa mubayana apa mumasalah. Apa mutabayina. Nak muwafaqah dilebokno sing fikih. Nak mudaqalah dilebokno sing gedhe. Pusing. Ora ide tok. Lane wong alim angel perkara ora ide tok kuwi. Malah Nabi zaman Sugeng sampai Sayyidina Umar gertakok dipuji-puji dene. Kok ketuane para itu apa? Si para itu apa? Lah biasa hitung-hitungan para itu ya sabtu dakulilau sikum fil kalalah. Ini merupun hala kale salahu waladu walahu ukhtun falaha di Sumatera. Bahwa yarithu ilam yakullah walad. Fa in kana tasnata ini sama. Baru tu terang Nabi tak kemana ayat kalalah turun keminus tak kok sebutin Nabi balik. Oke ada ilmu tetap meriang mulai dhisik uang ada ilmu tetap apa? Meriang. Mulane jangan Nabi akhir itu ya Umar alam yakfika ayatul kalalah ya. Suara sebutin ya Rasulullah.
Ayo sale habis sudah anak mikir blojol, gak mikir paroid. Mas mau masuk kan. Ngono anak ning sik sinau ora kodang kowe Mas. Mana tanggo kowe gawat. Oh, langsung mama men sinau. Aku boleh donya serabat. Suka ya ora kepengin tak tinggal sinau. Kok aku sadar ya Mas, sing gelem sinau ku sapa? Nara ulama. Mesti utek kan kadung bener Mas, cara ngitung-ngitung wis kulino. Tadi utek wis elek dudune poro-porone wis meriang wis napa? Faraid itu wangel Mas, meriang lagi bab idah tok koyo ngono, urung faraid. Urung masalah goni. Urung masalah macam-macam. Pengiran nak gambar hitungan itu masya-Allah. Ini kenapa sealim ngono? Ditakoki yo kadang ya bingung. Iku kadang Quran itu ngendikane itu paradok. Artinya paradok ngeten. Cara faro itu kan bintun siji untuk separuh. Nak loro ke atas untuk 2/3. Loro ke atas. Padahal istilah Quran yusikum wa fi auladikum lidzakarin suhadzil unsain. Fa in kunna nisan faqasnaten. Faqasnaten nak mesti ndure loro. Zaid bin Sabit sing ahli faraid daran ora Ibnu Abbas kowe keliru. Sing bener 2 ke atas. Ora kok 3 ke atas. Ibnu Abbas ya, tapi kan faqasnaten di atas 2 mergo ana kata faqo. Faqo huna zaidah dari Zaid bin Sabit. Faqo ning kene zaidah. Iku koyok ning surat Anfal fadribu faqal a'nafi wadribu minhum kullabanan. Hukum pancungmu nebas gulu. Hukum pancung nebas gulu. Toh istilah Quran fadribu faqal a'naf. Umpama faqo gak zaidah berarti ditebas kan dah. Wong sadure gulu. Lho nggih to. Lha iku saking hebate Zaid bin Sabit. Alam tasma qaulahu ta'ala fadribu faqal a'naf. Lha umpama pokok gak zaidah artinya kan sadure gulu kan berarti ditebas. Ndak. Lha iku hebat lho faraid kan lafaz pokok zaidah masalah. Paham napa? Masalah. Lha iku mulane nak ning gone faraid itu sing dinut Zaid bin Sabit. Nak ning tafsir Ibnu Abbas kok ruwet. Ini wantar sahabat dhisik nak tafsir Quran nyanyian. Nyanyian Aisyah wis, Aisyah kan yo cerdas enom bojone Nabi. Ibnu Abbas ponakane, budina nyanyian perkara memahami Quran. Ibnu Abbas keyakine sa'i bena sofal mar'ah gak wajib. Yo ora rukun yo ora wajib. Mergo Allah mengendikan inna sofal marwata min syairillah faman hajjal fi tamara fala junaha ali ayat tawafa bihima. Sofa marwah iku sae wis kena tawaf yo ora apa-apa, misale sa'i ora apa-apa. Istilah Quran ora apa-apa. Fala junaha kowe tawaf yo ora. Jare Ibnu Abbas nang ngono ora wajib, ora apa-apa. Ora apa-apa dilakoni ora apa-apa, ora ya ora. Kowe iku barang Aisyah krungu guyu kakak-kakak. Rahimahullah Ibnu Abbas. Muga-muga Ibnu Abbas teke bener pangeran jare mongko. Nek bojone Nabi ya mlete ae. Ingka nakama yakul qala ta'ala fala junaha ali Allah yatawafa bihima. Umpama pemahamane kaya Ibnu Abbas, Allah dawuh ora fala junaha ali ayat tawafa bihima tapi Allah yatawafa bihima. Maka dia tidak apa-apa untuk tidak tawaf. Pengenan ngendikan, enggak apa-apa dia tawaf. Enggak apa-apa itu bisa sunat, bisa menculat wajib. Kalau yang tidak wajib, tidak apa-apa kue rasawah. Kan memang bahasa Arab itu lucu. Memang ada kaidah gini Mas Abi. Memang kaidah fikih. Maka nama mamnu'an itu idza jasa langsung wajib. Sesuatu yang pernah terlarang. Itu sekali boleh, menculati langsung wajib. Enggak mau sunat, menculati langsung wajib. Jadi misalnya mangan batang haram. Ya, mangan batang napa? Haram. Sekali berketentuan boleh, paham sih Hanafi? Pasti wajib. Mergo untuk boleh nunggu darurat. Paham nggih? Darurat nutup nyawa. Padahal untuk menghilangkan darurat hukumnya wajib. Misalnya ana arak sak gelas. Haram ki ngombe arak. Tapi kalau misalnya sereten, anane mau arak sak gelas. Hukumnya ngombe langsung wajib, gak terima sunat, langsung napa? Wajib. Paham nggih? Niki. Nggih, kalau emergensi langsung wajib. Jadi misalnya ana sepeda motor, gasap ku haram. Ana kuwancam klerak-klerak mati. Isane ditero cepet nak gak pamit. Nak gak ngenteni pamit, selamat. Gasap ku wajib. Paham ya? Memang kaidah, maka nama mamnu'an sekali idza jaza menculati langsung wajib. Memang itu kaidah. Sesuatu yang haram sekali ada peluang boleh wajib. Karena teorinya gampang ya Mansur. Sesuatu yang haram itu kan berarti dilarang, paham sih? Untuk merubah haram menjadi halal kan butuh sesuatu yang lebih kuat. Dan itu kalau yang lebih kuat itu menjadi ketentuan, ya ini yang harus dilakukan. Ya mau tinggalin orang sepeda motor, orang kesana kunci ini. Kancam mesti keler-keler. Nak pengen ngenteni pamit, wonge lagi sholat kesuwen misalnya, kan selamat mati, nggak tetap wajib. Hukumnya apa? Wajib.
Ya padha nggarong donyane wong haram. Tapi iki ra dadi Imam Samudra lho. Tapi duweni mae wong kafir umpama ora dipek wong Islam tentu menjadi kekuatan wong kafir. Sehingga mengambil ghanimah akhirnya wajib. Padha amat yo ngono. Kalau tidak dikeloni wong Islam ora dikeloni Habib, gamane kok yo memproduksi kafir. Nah, dia paling produksi bingung toh. Kan lebih ringan timbang produksi wong kafir atau produksi wong bingung. Ya diutang sithik kan gak masalah, sementing gak kafir. Lah itu di mak ngono. Lah ceritane balik teng ayat wau. Ning Safa Marwah dhisik ono berhala. Sehingga tradisi sa'i wis ana zaman jahiliyah. Karena ning Safa kok ngusap berhala, ning Marwah ngusap berhala, sahabat bareng diolehno tawaf merasa dosa. Diolehno sa'i merasa napa? Dosa. Mergo padha karo ngenang tradisi jahiliyah. Tapi setelah berhala iku dilangno, saiki tawaf rapo. Lah berhubung dari haram berarti menculote wajib. Maksudnya itu ya, makanya terus darani senajan ayat fala junaha alai ayat tawaf bima, tapi menculote wajib. Paham? Jadi ini cerita usul fikih kata jadi maka nama mamnuan cara beda fikih ida jaza langsung nopo wajib. Wajib. Paham ya? Jadi ya sudah begitu. Biasanya nih kalau jaga fikih dicontohno misalnya sunat atau anggota tubuh haram. Sekali boleh karena misalnya khitan, maka khitan berarti menjadi wajib. Mangan badang itu haram. Sekali kamu dihukumi boleh, berarti wajib karena darurat. Begitu juga operasi. Operasi itu haram karena del-del petang, tapi sekali emergensi wajib. Ya begitu terus. Begitu juga di semua hukum sekali dari haram kok menjadi wajib kan butuh kekuatan yang lebih dasar. Nah, dan tentu nanti ketentuannya akan mencolot napa? Wajib. Lah di sini ini sirinya kenapa tawaf rata-rata ulama dulu istilah sa'i itu istilah haji. Nah, Quran istilahnya tetap tawaf. Istilah safa warwata min sa'idillah. Faman hajjal fi tamara fala junah hal ayat tawaf istilah mboten kok sa'i tapi ayat tawaf. Mergo iku Mas, sa'i mek safa mek marwah itu kan mari nek kitab-kitab bayangno niku seru sih ana. Asline safa mek marwah yo ning Ka'bah ngono wae. Kan wong bayangno kan ning dhuwur gunung-gunung Arab iku kaya gundukan kaya Jawa kayak pundung ngono ae. Gunung Arab ora kaya gunung Gerangan iku ora kaya gunung Terjen. Mulane nak perang nak nganggo panah kon dhuwur iku kena gunung Gerangan kon dhuwur lah ora kena. Mulane nak perang sing kok dhuwur menang mergo nak manah kena malah dhuwure mau sak tingkat iki gak ono. Gunung Uhud. Cara kasan mlaku ora apa-apa. Mulane nak manah kon dhuwur kan cara gunung kayak gunung Latem, gunung Semeru, mbok mana ya? Ngelayang. Ya ngelayang. Lah gunung Sofai malah mosak apa? Karo iki dhuwur iki. Saklane iki dhuwur niki. Lah niku pas pikir Ka'bah, dan misale Ka'bah teng imaman musala kula, sofa teng mriki. Mulane teng kesunatane kan nak pas sampai setar sa'i, kon madhep Ka'bah nduk. Dadi ketok. Wah, nak sing wong-wong sing ora alim gak mendung. Nah, aku wis mulai war-war nambes. Sopo itu mah. Bariku sinau, lan mereka pengen sinau Bukhari ning ngarepe Ka'bah kesampean aku. Pihan nang jam 2 bengi sinau Bukhari ning ngarepe Ka'bah kan. Ya dong aku mek pangeran. Gusti kula jenengan takdir ngalim itu pengisi ibadah kula ki sinau niki. Ya sudah. Paham ya? Jadi Safa mbek Marwah itu gunungnya mbok sithik. Lah itu dulu digawe berhala. Kemudian oleh Islam dibolehkan tawaf. Nah, karena dari haram menculote napa? Wajib. Mulane nikah itu banyak mengatakan wajib. Maksudnya karena itu. Zina itu haram. Sekali dikumpuli untuk boleh, maka nikah harus hukumnya ekstrem. Mulane diarani bagi yang takut zina, hukumnya nikah Loh iya, hukum nikah mubah itu kan hukum netralnya. Tapi liman khofal anata tetap wajib. Paham ya? Bagi yang takut zina tetap wajib. Loh hukum nikah mubah itu hukum dasarnya. Makanya fikih-fikih kan nikah sunat bagi yang takut zina. Wajib bagi yang benar-benar berpotensi zina. Makanya Nabi zaman sugeng fa'innahu aghadulil basar wa afdalul fasal. Lah nak ngono tahajud itu ora andalan, malah andalan kelon mergo ngilangno zina. Makanya Nabi ngendikan ana Nabi ngendikan wah vulgar Mas. Wes sedekah opo? Ngama makruf sedekah, maca tasbih sedekah, imatatul adzan ditorik sedekah. Akhirnya Nabi kebablasan. Wa fi buti hadikum sedekah. Cara Jawa kelon ngene apa? Sedekah. Sampai sahabat protes.
Ya Rasulullah tenane kanjeng Nabi. Lha iya sahabat protes. Ayati ahaduna sahwatahu wa walahu ajrun tenane ya Rasulullah itu urusan sahabat ono kan ganjaran. Akhir kanjeng Nabi nerangno. Akana lawadu fi haramin akana ali wisrun nabi yang pinter. Tapi nek dikeloni bojone kok ngapa ora dosa? Dosa ya Rasul. Nah, ngeloni wong liya dosa, saiki ngeloni bojone ya ibadah. Dadi Nabi lali Umar dimaki-maki rumah sampeyan tahajud top. Saya pengkelon kamu ini. Ya teman Nabi kan gak uraan ngono kan gak pantes. Nabi kok napa? Uraan. Tapi ya tetep arahe ngono. Wong nyatane di akhir ditokno wa fi buti ahadikum sedekah. So apa dibantah tenan. Tenane ya Rasulullah. Ya kan Nabi jawab itu. Tapi ya itu tadi, makanya nikah itu hal yang luar biasa. Zina dosa gede tenan. Bojomu elek, mbok ayu, mbok pancen kok iku sing dadekne kowe ra zina ku aset negara tenan. Mulane cara Quran bojo darani swarga. Yo ngene ayat wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum wala tangkihul musyrikina hatta yu'minu wala abdum mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Ki aja geman nikah wong musyrikah. Kudu nikah wong mukminah, senajan wong musyrikah luwih menang. Nah, misalnya ayu di duwe, mulai dhisik mukminah ya ora menarik. Kok cawe tok salihah mesti ha. Oh nek. Wis ora iso macak, waduh macane wong. Tapi wis walau ajabatkum jare pangeran wis musyrikah senajan tok ajabatkum jambone kae. Terusane Quran apa? Ula ikayatuna ilanar. Muga musyrikah ngajak ning neraka. Lah nikahi wong mukmin, nikahi santri, nikahi wong salihah isle Quran wa yatu ilal jannati wal maghfirati bi idzni. Padahal ilal jannati ning kene itu menggantikan kata ilani kahil mukminah. Paham Mas? Lho nggih, dalam konteks itu kan ilal jannati menggantikan kata ilani kahil mukminah. Karena kan pelarangan dari nikahil musyrikah, berarti ketika ayat wa yatu ilal jannati ilani kahil mukminah. Paham ya? Kenapa diganti ilal jannati? Karena nikahil mukminah adalah awal dari suar. Siji gara-gara kowe nikah mbok elek mbok ayu dadi ra zina. Wong lanang nek bantuk ora kuat. Enake wong lanang kan potensi dak zinanya tinggi. Moga bar kena ra iso baleni. Iku enake wong lanang. Lane jare kanjeng Nabi wong wedok nakal luwih nakal timbang wong lanang. Kok wong wedok sedina ping 10, wong lanang tak nakal-nakale bar wis gak kuat. Jadi enake wong lanang ku potensi zina bola-bali tetep ra iso. Paham? Iya to. Mulane sekali nakal urusan ngono bahaya wong wedok. Iya dengan matur itu iso zina ping 10 wong lanang paling nakal lah iso. Wes pengkeres masalah. Paham. Lah iku mek Quran dijanji wawo yatu ilal jannah. Wong wedok to nikah iku swarga. Lah iku ana sing nafsiri ulama, kena apa swarga kan akeh nikah ya tetep nakal. Tetep lumayan. Misale kowe bar nikah Mas duwe anak, kita duwe salah. Misale mangan duit proposal mbok duit haram misale. Tetep di potensi Mas. Misale kita mati gosip. Aku kowe kabeh mati gosip. Nak di anak tepono potensi awaladin solihin jatuh lah. Iso ono silang-silang. Toh iku ya gara-garane nikah. Paham ya? Mulane dari ulama tafsir iku sirine kenapa ilah nikah diganti ilal jannah. Terus wal maghfirati di sepuro. Misalnya zaman kita urip mungkin bolang blonteng. Tapi gara-gara kita di anak, misalnya kowe pengurus masjid, tau mangan duit masjid, pengurus pondok tau mangan proposal misalnya. Mubalek tau adol agama misalnya. Sing tukang kafe tau adol simaan, pokoke kabeh ditusul. Kabeh wong mesti duit itu. Tapi ngamali sampean kan poinnya selesai setelah mati. Tapi dengan anak kita meskipun wong aneh juga. Kan anak kita tetap dididik. Dong nak nang masjid rusuh sapa iki yo, nak nang ngrungokno Quran, ibadah, nulung wong ibadah kok ajaran aneh-aneh kan tetap kita terapno. Akhirnya anak itu melakukan. Minimal tahu umur lugu. Misalnya anak kiai umur 8 tahun nganti 20 tahun kan umur lugu. Soleh terus. Paling kok keduman puber kan 6 tahun. Ya, puber kan wajar kok bapake kok mbae kan ya wajar puber. Kok nikah mari meneh. Biasanya 40 tahun puber meneh. Engko yo mari meneh penting. Paham piye Nabi. Tapi piye wae kan iki aktif ngamal. Sakwise kowe mati tetep aktif ngamal. Lane jare Nabi ida mata ibnu Adam ing kotoa amal. Illa min salasin sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin saleh. Dan itu juga gara-gara nikah. Mulane terus Quran mengganti wawo yatu ilal jannati. Jadi wal maghfirati bi. Jadi masalah nikah itu tidak main-main. Orang mau urusan nafsu, urusan kelon buatan memang itu prospek kanggo kelangsungan agama
prospek. Sangat prospek. Wis sampo ora ana nikah itu bar agama bar. Sing gelem dadi wong aneh mulang ngene iki sapa? Lha wong agama aneh. Wong nasional nak ngandani anake. Urung lahir lho Kiai Mansur. Iku wis diasuransekno. Asuransi jiwa. Kok TK diasuransekno pendidikan. Nang anak kiai gak. Bar sing yo bar ikra qiraati sing yo maca selawat. Bar ngaji iki. Urutane semua gak masuk akal kabeh. Urutane ora ono sing masuk akal kabeh. Ambek wong tua sing sopan yo nek ketemu wong tua basa, ajarane ora ono sing ngasilno dhuwit kok. Wah, ajaran ora ono sing ngasilno apa? Dhuwit. Ora bagadin goriban pas saya udah apa? Goriban. Ini kan berbangga, jadi wong aneh itu bangga. Dari Nabi Fatu Bali, pecah nih wong sing gelem dadi wong aneh. Ayo surat terus nang ini pesan. Laisa alika huda walakin naqwa ya. Wa ma ta apa itu siku kang lakoni infak sira kabeh menika iring sang kapian maling dikesidunya. Bali anfusiku, mongko iku ya manfaat kedue awak dhewe sira kabeh. Kowe ngekek wong liya ora usah ngrasa salah. Mergo pada akhirnya ganjarane balik ning kowe dhewe. Li ana sawabahu krana sak temene ganjarane matun siku kuwi laha kedue anfusiku. Wa matun siku nalan orang lakon infak sira kabeh lebih wajilah kecuali golek ridane Allah. Sawabi tegese ganjarane Allah. La ghairi ora kok saliyane sawabi. Min a'radi dunya sing biro-biro ganjaran-ganjaran dunya utawa materi-materi dunya. Utai dawa wa matun siku la ilab silho awajillah iku khobarun iku kalam khobar tapi bimakna nahi lan maknane nahi. Maknane kamu tidak berinfak kecuali golek ridane Allah. Iku kan kalam khobar. Maknane janganlah berinfak kecuali mencari ridane Allah. Jenenge khobarun bimaknan nahi. Kados niku lho, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak memegang Quran kecuali wong suci. Maknane apa? Bersucilah saat mau memegang Quran. Iki jenenge khobarun bimaknan nahi. Wa mau te apa wae pun tukang nglakoni infak sira kabeh min khairin sang kaapian. Yuwafa mongko den tepati sapa ilaikum maring sira kabeh. Manane ejazau tegese ditepati ganjarane. Wa antum halate sira kabeh ora tuh muna ora den ngani ya sira kabeh. Tunggu sunat tegese ora den kurangi sira kabeh min saking matung siku sean sithik gas. Mesti apa yang kamu nafkahkan gak bakal dikurangi pangeran sedah mesti diwales. Tapi diwalesi kapan orang nasional kan nyatane sih sudah kau terus sing tetep kene yo pirang. Lah kok anggere diwales dunya kok cung yo ning akhirat. Lah wong kok sabar. Wong kok sabar ngenteni tok akhirat. Ora aneh ku piye. Ayo nang terus. Kowe anggar ngaji Quran sregep istiqomah kok diwales ya. Nanti dia anak loro anak telu pas. Gak meriang tapi ajaran nang ngono. Iku cara nasional kan doyan piye. Betul. Patu bawah, itu berubah. Terus masa wis kebudi ni. Lek pintu lawangan betul. Patu bawah, itu berubah. Nyara, sebenarnya nyara. Wal jumlah tadi jumlah loro tak kidul nak kidul ulama di jumlah sumber tawalan.